Yaꞈ puiˉ aˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 17 teˇ taw leh ka naˉ 23 teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 17 teˇ maˬ leh ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ yanˇ kaꞈ te leh Yeˍsuˆ bon taˍ maˍ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ tehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, yawˇ hui ve bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ leh yawˇ maˍ ve bon hkawˇ awˬ lawn, ngaˬ hui henˇ laˬ ve chi teˇ shiˉ k'o, hiˉ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kaꞈ maˍ nyi k'oˆ ve yoˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ nyi k'oˆ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ nyi k'oˆ laˇ pa taw, ngaˬ maˍ chehˇ ve chi ha lehˬ ve bon hkawˇ tehꞈ maˇ dawˇ law tehꞈ dawˇ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hk'aˬ hk'e te maˍ tuˬ le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi 1 Kawˇrenˍhtuˆ 15 awˬ hk'aw lo nyi, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, tuˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˍ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ la ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve, suh leh shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi ve yoˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ. Awˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma maˍ ve le. Yawˇ maˍ ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon taˍ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ lawˉ peuˇ maˍ ve bon hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ k'oˆ ve. Chi pa taw yaꞈ puiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaꞈ puiˉ haˉ leh shawˉ peuˬ haˉ chi nyiˇ haˉ chi awˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. သိပ္ပံပညာရှင် scientist teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ lehˬ, g'euˉ ehˍ bawˇ shiˍ hk'e le g'euˉ ehˍ hpehꞈ leh, chi mvuhˇ haw hk'aw lo le, mvuhˇ haw hk'aw lo poˬ hpeˇ poˬ laꞈ, naˉ laˇ awˬ hkawˇ k'o poˬ hpeˇ poˬ laꞈ k'oˆ ve, leˬ haˍ nehˬ maˇ k'oˆ k'o leˬ haˍ nehˬ, poˬ hpeˇ poˬ laꞈ awˬ kaˍ lo teꞈ chiˉ kaꞈ kanˬ chiˇ ve maˇ cawˬ caweh, bawˇ shiˍ hk'e le g'euˉ te leh caw toˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, mvuhˇ nyi kaꞈ, ha pa kaꞈ, meuꞈ keu kaꞈ, shawˍ lawˇ kaꞈ leh ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ maˇ k'oˆ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve joˬ jiˇ, joˬ, ko lo neh awˬ kaˍ awˬ nu ve miˬguiˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve bawˇ shiˍ hk'e le g'euˉ ve awˬ tiˍ pui teˇ hpaˍ caw toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ juˆ taˆ leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ kaˍ lo cawˬ ve law. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui juˆ tuˬ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ yaꞈ sheh ngaˬ hui k'oˆ hk'e le miˬguiˬ hk'e le ve, ha pa hk'e le ve, mvuhˇ nyi hk'e le ve, maˇ hkawˇ k'o joˬ tehꞈ k'oˆ ve miˬguiˬ awˬ ti teˇ ti hpehꞈ tuˬ yoˬ hehˉ laˇ. Chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a htaˇ hehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e chehˇ leh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chi kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ, world country teˇ hpaˍ le hk'aˬ maˇ cawˬ le k'o, ngaˬ hui Google awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ world country chi awˬ miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ chi awˬ 197 peꞈ tiˉ cawˬ ve law. Shaˉ taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ, Covid 19 ve a naˍ pehˉ ve kuiˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ 213 ve, 213 mvuhˇ, 214 mvuhˇmiˬ cawˬ law tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇmiˬ tehꞈ country tehꞈ hk'a dehꞈ shawˍ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, 197 mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ. Africa chaw naˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo 54 mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Asia, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo 48 mvuhˇmiˬ, Uˉyawˇpaˆ tehꞈ k'oˆ ve Europe hpawˇ lo 44 mvuhˇmiˬ, Latin America tehꞈ k'oˆ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw lo cawˬ ve awˬ hk'aw 33 mvuhˇmiˬ, awˬ hawˉ teˇ taw lo cawˬ ve awˬ 33 mvuhˇmiˬ, awˬ na teˇ taw lo cawˬ ve awˬ hk'aw leh nyiˇ mvuhˇmiˬ leh, Oceania tehꞈ k'oˆ ve laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'aw cawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ cawˬ, 14 mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, Google awˬ hk'aw lo g'aꞈ ca nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ chi teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, miˬ tcuhˉ cawˬ ve heˆ laˇ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yehˇ pa taw, miˬ tcuhˉ cawˬ ve laˇ. K'o yawˇ ve miˬguiˬ ve awˬ ha hk'aˬ hk'e le cawˬ le. Ngaˬ hui ma miˬguiˬ ha hk'a shuˍ shuˍ-ehˍ, lehˬ cawˬ paˉ laꞈ ca teˇ paˉ htawˇ leh hkui sheh teˇ paˉ htawˇ a leh te ve hk'e le ve, ma mvuhˇmiˬ miˬguiˬ awˬ ha heˆ laˇ. K'o ma mvuhˇmiˬ miˬguiˬ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, ma mvuhˇmiˬ yaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw 135 ceuˬ chehˇ ve. K'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw a htoꞈ ma ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ tiˉ maˇ awˬ ve chehˇ ve heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chaw yawˇ mvuhˇmiˬ ve te liˇ te hk'aˇ uˉ peunˍ ve awˬ hk'aˇ constitution tehꞈ k'oˆ ve, mvuhˇmiˬ taˍ kawˍ ve te liˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ oˇ hk'e le ve awˬ liˇ cawˬ ve heˆ laˇ. Chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi a k'o, mvuhˇmiˬ k'oˆ ve ngaˬ hui k'oˆ a k'o chi teˇ hpaˍ chaw loꞈ e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, miˬguiˬ ve mvuhˇmiˬ hk'e le te na g'a k'o ngaˬ hui na g'a ve chi yaꞈ e ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ, Kaˇlaˇ hpu mvuhˇmiˬ tehꞈ chi hk'e te mvuhˇmiˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'e le te ngaˬ hui na g'a k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ na g'a ve chi na g'a yaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ le, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, Maˍkuˆ le, Maˍkuˆ, Maˍkuˆ k'oˆ ve ceˇ. Heˍlaˍsaˆ k'oˆ k'o, Basileia, Basileia. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ chaw a htoꞈ ma le, jawˇmawˇ teˇ g'aˇ. Mvuhˇmiˬ cawˬ k'o jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ leh jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ liˇ te yawˇ uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve. K'o G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ jawˇmawˇ hk'e le shawˍ leh uˉ peunˍ tcuh ve hk'aw lo yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve mvuhˇmiˬ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw chi hk'e k'oˆ a k'o ngaˬ hui na maˇ g'a. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw na maˇ g'a, Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chaw na maˇ g'a, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a. A htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha htaꞈ jawˇmawˇ hk'e le te leh te ve mvuhˇmiˬ maˇ heˆ law ngaˬ hui mvuhˇmiˬ a. Ma mvuhˇmiˬ kaꞈ uˉ peunˍ ve yawˇ a cuˉ yaꞈ cawˬ ve Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Hehˆ mvuhˇmiˬ hk'aˬ ve teˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ uˉ peunˍ ve yawˇ awˬ liˇ yawˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw chi hk'e miˬguiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ to pui yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ awˬ liˇ te piˇ leh yawˇ maˍ piˇ leh yawˇ sheh k'ai ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a sho-eˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ htaˇ ve Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le na g'a gaˇ k'o, ngaˬ hui g'a shiˍ tuˬ ve teˇ maˬ chaw a htoꞈ ma le k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Liꞈ hpu peꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ leh hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ tawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ tcuh ve, oˇ kaˬ lo yawˇ awˬ co-e peuˬ ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ Iˉcaˆ awˬ co-e peuˬ ve, Iˉcaˆ awˬ co-e peuˬ leh Yaˍkoˆ awˬ co-e k'awꞈ peuˬ k'ai ve, Yaˍkoˆ ve awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ awˬ co-e gaˬ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ-e ve, oˇ teˇ hkui oˇ teˇ yanˇ hk'a gaˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ sheˍ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo 430 hk'awꞈ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ hui ve jawˇmawˇ lehˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ shiˍ tawˆ la leh awˬ hk'a leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ hui ve jawˇmawˇ lehˬ, a shu hpehꞈ le k'o G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e yoˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve chaw ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw ve chaw hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi awˬ liˇ teh piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh tawˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw chehˇ ve Shiˉmaˇ tehꞈ k'oˆ ve, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 te leh 8 awˬ hk'aw lo g'aw nyi le. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve co ha, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ yawˇ ve hkawˇ g'a na ve, yawˇ g'a haꞈ yuˬ ve, aˉ hk'aw chehˇ-a, yaꞈ k'aw tawˆ-e htaˇ, kanˉ te chehˇ htaˇ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh teˇ g'aˇ cuˇ-a tuˬ ve, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ co peuˬ teˇ co kaꞈ G'uiˬsha chi ve awˬ lawn teˇ g'aˇ maˍ tuˬ ve k'oˆ ve, Shiˉmaˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi-a, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ve tawˇ hkawˇ g'a g'aw chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yawˇshuˆ, Moˉseˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, Yawˇshuˆ k'awꞈ awˬ hoˉ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ loꞈ-e leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ peu-eˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, suhˉ jehˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ la leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ co-e hk'a gaˬ jawˇmawˇ maˇ cawˬ. Chi hk'e te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, Saˍmo-eˍlaˆ paw hkuˇ te ve, suhˉ jehˬ paˍ te ve, awˬ hoˉ te ve, awˬ co-e awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ-oˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ hui chehˇ laˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ kaꞈ maw la ve pa taw, shu mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui htawˇ jawˇmawˇ cawˬ gaˇ k'oˆ leh, taˍ lawˬ la ve awˬ lawn htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ hk'awꞈ g'a mawˬ le k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ ehˉ 1 te leh 9 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui jawˇmawˇ lawˬ ve, Saˍmo-eˍlaˆ mawˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ. Yawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ lehˬ Yawˇlaˆ hpehꞈ leh, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ lehˬ Aˍbiˇyaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, Beˍraˍsheˍbaˆ venˇ hk'aw suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ lehˬ awˬ pa hk'e maˇ heˆ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ hpu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ tiˉ caˇ leh shu geh laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yuˬ caˇ chehˇ ve yoˬ. Shu htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo suhˉ maˇ jehˬ piˇ. Oˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a peu-eˬ Saˍmo-eˍlaˆ chehˇ taˍ kuiˬ Raˍmaˆ venˇ lo hpawnˬ laˬ leh, Nyi loˬ, nawˬ lehˬ mawˇ la peuˬ leh, nawˬ ve yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ te ve hk'e maˇ te. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chi htaꞈ pa taw, awˬ nu ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve jawˇmawˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ca laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui jawˇmawˇ lawˬ ve htaꞈ Saˍmo-eˍlaˆ nyi ma maˇ cawˇ hk'e te leh, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chaw yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ hk'a k'oˆ laˇ ve tawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ leh te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ g'a k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la piˇ ve teˇ nyi te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, yawˇ hui ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ngaˬ htaꞈ te laˇ chehˇ ve hk'e chi beuꞈ nawˬ htaꞈ htawˇ oˇ hk'e te laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi beuꞈ yawˇ hui k'oˆ ve hk'e na yuˬ leh te piˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui jawˇmawˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ, jawˇmawˇ oˇ ve yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ tuˬ ve awˬ lawn yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hto maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 8 hk'a peuˬ awˬ g'aw nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jawˇmawˇ lawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ k'o, chaw kaˬ lo jawˇmawˇ maˇ lawˬ sheˍ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ chaw G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve jawˇmawˇ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e yawˇ hui te ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e yawˇ hui na ve yoˬ. Chi ve awˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve jawˇmawˇ k'awꞈ lawˬ-a ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ te ve lehˬ, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ, Daˍviˆ jawˇmawˇ te ve, Daˍviˆ jawˇmawˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ te ve, Sawˉlaꞈmonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ nyiˇ hkoˇ hpehꞈ k'ai ve, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ te hpehꞈ k'ai ve. Chi pa taw Sawˉluꞈ jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh, oˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ leh meuˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve, Yeˍhkawˇniˆ peuˬ k'o Zeˍdaˍkiˆ awˬ co-e hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, jawˇmawˇ 23 co-e, 23 co-e jawˇmawˇ cawˬ taˉ leh, 514 hk'awꞈ hk'a gaˬ mvuhˇmiˬ cawˬ ve, jawˇmawˇ cawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e te hpaˇ hpaˇ ngaˇ te shu mvuhˇmiˬ hpehꞈ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ shu ceˬ g'a te k'ai ve. Chi pa taw yawˇ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma dawˇ law la le k'o, oˇ ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ sheˍ ve awˬ co-e htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve jawˇmawˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ tiˉ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai taˉ la ve G'uiˬsha. Chi pa taw teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh tiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le kaꞈ G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ hkawˇ teˇ g'aˇ na leh, G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ na ve awˬ nyi cawˬ la tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ nyi, ထာဝရဘုရား၏ နေ့ရက်, G'uiˬsha ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve awˬ nyi teˇ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo cawˬ la taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha ve uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ htaˇ yawˇ hui chehˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ uˉ peunˍ a laˇ ve hawˉ lo g'a chehˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai leh, maꞈ g'a bawˆ ve shu ceˬ g'a te ve, jawˇmawˇ ve awˬ ceˬ g'a te ve, shu mvuhˇmiˬ hpeh k'ai laˇ ve, chi hk'e ve hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ nawˇ la le. Oˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ htaˇ, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'e le hpehꞈ leh, awˬ nu chaw ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ kawˆ k'oˆ ve, Oˇ ve htaꞈ yawˇ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e teˇ co e peuˬ teˇ co e k'awꞈ te laˬ leh, shu mvuhˇmiˬ lo hpeh k'ai ve kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'awꞈ chehˇ ve, teˇ co e peuˬ teˇ co e k'awꞈ te laˬ ve awˬ hk'aw lo le, ponˬ laˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ haˉ htaˇ le, hk'aˬ nyi hk'awꞈ htaˇ hk'aˬ nyi hk'awꞈ htaˇ te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co e k'awꞈ gaˬ la ve, chi hkui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve awˬ co e k'awꞈ gaˬ htaˇ lehˬ, AD 27, 28 hk'awꞈ hk'e ve awˬ co e yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve hk'e le, yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ awˬ hkui g'a k'awꞈ hkanˍ caˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ co e k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve awˇ 17 hk'aw taˍ bon yawˇ bon taˍ maˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ bon maˍ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ loˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw ceh tiˉ yehˇ taˍ ve yoˬ. Le Maˍkuˆ liꞈ, Luˉkaꞈ liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ tiˉ k'oˆ yehˇ taˍ ve, chi ve kaꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ peuˬ ve pa taw ngaˬ hui na g'a peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le. Chehˇ kuiˬ awˬ ti teˇ ti miˬ tcuhˉ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha gu na-e laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon hkawˇ chi htaꞈ taˍ maˍ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'ai sheˍ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le k'oˆ ve, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ awˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve k'oˆ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo Albert Schweitzer tehꞈ meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ taˍ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ taˍ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. C.H. Dodd tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ chi beuꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˬ yuˬ a ve htaꞈ te leh tanˬ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Karl Marx tehꞈ k'oˆ ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ chi hk'oˆ lo te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw teˇ kaˬ cawˬ ve maˇ heˆ, miˬguiˬ chi hk'oˆ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o Oscar meh ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ peuˬ, yaꞈ hk'aˇ maˇ biˇ la sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la k'o biˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te yonˍ ve. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve teˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ biˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, oˇ hk'e k'oˆ ve chi bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to bon maˍ htaˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'oˆ htaˇ, shehˆ hk'aˇ leh awˬ lawn shehˆ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gaˬ la-oˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ la sheˍ, oˇ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve g'a gaˬ la ve yoˬ. G'a gaˬ-e ve yoˬ, gaˬ la ve yoˬ, maˇ gaˬ la sheˍ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ oˇ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ cawˬ haˉ taˉ-oˬ, chi beuꞈ kaꞈ cawˬ chehˇ ve laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ k'ai tuˬ sheˍ k'oˆ ve, chi ve dawˇ hk'aˇ shehˆ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ puiˉ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ leh g'aw nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ kaˬ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ ehˉ 20. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ ehˉ 20. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ va leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ nawˬ hui geh gaˬ la peuˬ. Chi ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e htaˇ yaw taˍ ve le k'o, neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍriˍsehˇ leh Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ chi, neˇ jawˇmawˇ Beˍsaˍbuˇlaˆ htaꞈ g'aˇ va leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ ve k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa sheˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, neˇ uˉ peunˍ-a ve, Saˍtanˍ uˉ peunˍ-a ve hawˉ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, g'a haˍ g'awˇ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ piˇ-a ve lehˬ, neˇ ve kanˇ paˆ maˇ cawˬ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ mehˉ k'ai ve oˇ teˇ hkui, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw lehˬ, neˇ geh ve maˇ cawˬ. Neˇ haiˬ nyiˉ tiꞈ taˍ ve hawˉ lo maˇ chehˇ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo, awˬ laˬ g'awˇ oˇ ve 70 g'aˇ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ laˬ leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Saˍtanˍ lehˬ mvuhˇ tiˉ peu eˬ hk'a shuˍ, mvuhˇ naw ma lo ce la ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ laˬ g'awˇ 70 g'aˇ leuˆ yuˬ leh bon ca maˍ e tcuh htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a ve ceˇ awˬ laˬ g'awˇ chi teˇ hpaˍ, chi ve တပည့်တော် naˉ, tcuh yaˇ maˇ heˆ, awˬ laˬ g'awˇ တပည့်တော် teˇ hpaˍ, awˬ laˬ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw neˇ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ g'a ve Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw, Yeˍsuˆ htoꞈ ma k'oˆ le, Saˍtanˍ lehˬ mvuhˇ tiˉ peu eˬ hk'a shuˍ, ngaˬ hui mvuhˇ hpe lo, ngaˬ hui meuꞈ keu hk'ehˇ k'oˍ ve k'o naˉ, meuꞈ keu oˇ kaꞈ pyaꞈ maˇ hkawˇ k'o oˇ kaꞈ pyaꞈ ce la ve, mvuhˇ naw ma lo awˬ peˆ teˇ peˆ ce la, aˬ miˍ toꞈ leh teˇ taw kaꞈ k'o mehˇ ve hk'e ce la ve, Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ ce k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ hk'aˬ ve maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ tiˉ biˇ k'ai ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo neˇ ve a loˍ, neˇ ve kanˇ paˆ tawˆ k'ai leh G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ biˇ la htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ. Gaˬ laˇ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ yawˇ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ huiˉ maˬ hk'a g'a kaˇ hk'a g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ Yoˇhanˬ htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Mehˆ cuˇ ve chaw hui mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve, hkui luˬ ve chaw hui yaꞈ k'aw cuˇ k'ai ve, hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw hui daꞈ la kehˬ la ve, naˍ paw pawˇ ve chaw hui naˍ paw kaˇ la ve, suh ve chaw hui k'awꞈ teꞈ tu la leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui htawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh ca na la ve, Nawˬ meh awˬ hk'awꞈ nawˉ lo laˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ laˇ tehꞈ ca na nyi la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve kanˉ naˍ ve chaw na la ve, neˇ geh ve chaw tawˆ ve, k'aˍ ve chaw tawˇ yaw puiˉ la ve, hkiˬ tuꞈ keuˆ ve chaw daꞈ la ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ ve k'oˆ ve chi ve, aˬ htoꞈ ma le k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 61 ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ tcuh peu laˇ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve a loˍ htaꞈ ca te la htaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yaꞈ la leh te ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chaw yaˇ geh biˇ la ve yoˬ, gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve kanˉ htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yawˇ htaꞈ cuˇ leh gaˬ la peuˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 23 tehꞈ 24 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 23 tehꞈ 24, oˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ hui hpawˇ lo yawˇ hpfuhˆ nyi leh yawˇ hui htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ piˇ ve, Chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ hui ve mehˆ shiˍ lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ laiˉ g'aˇ leh hkunˉ hawˉ hkanˇ laiˉ g'aˇ mawˬ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a mawˬ. Nawˬ hui g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui kaˇ gaˇ ve htawˇ maˇ g'a kaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, a sho-eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e le ve a tuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve chi htaꞈ mawˬ gaˇ kaˇ gaˇ kaꞈ maˇ g'a mawˬ taˉ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui g'a mawˬ ve g'a kaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve nawˬ hui geh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo, I ve yawˬ teˇ moˍ-oˬ, taˇ kawˆ. Nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ nawˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve peꞈ laˇ tuˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ oˇ ve k'oˆ chaw a shu htoꞈ ma k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 60. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 60 k'o, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw suh teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui chaw suh htaꞈ tuˍ piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'e k'ai leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ ve pa taw nawˬ taˇ te chehˇ. Chaw suh teˇ hpaˍ chaw suh tuˍ piˇ, nawˬ hui haˉ k'ai leh, ngaˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn ca hto piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui nyi ma maˇ pa leh yaˇ ehˉ hk'e maˇ hpehꞈ la ve k'o, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ g'a loꞈ e taˍ. Cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve a shu le tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma taˍ leh yaˇ ehˉ hk'e le laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laꞈ haˉ haꞈ yuˬ ve hk'e le, nawˬ hui lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, yaˇ ehˉ hk'e le nyi ma pa leh ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn k'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui aꞈ kehˉ nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ leuˉ ve k'o, nawˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e taˍ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ venˇbaˆ ca leh venˇbaˆ taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ meuˇ ca leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ hehꞈ hkehˉ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la-oˬ ve kaꞈ, chi hk'e ceh ceh hehꞈ hkehˉ te chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te loꞈ e hpehꞈ tuˬ le. Ca taw chi hk'e Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ hk'e le taˇ te hehꞈ hkehˉ chehˇ, haˉ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ g'aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka 12 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, yawˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh yaw hk'awꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, liꞈ hpu taw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gaˬ la ve pa taw, chaw naˬ teˇ hpaˍ na e la ve, mehˆ cuˉ paˍ mehˆ mawˬ la ve, chaw k'aˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ la ve neˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo tawˆ e ve, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la leh uiˍ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ, liꞈ g'awˇ caˇ yawˇ awˬ lawn tawˇ pa haˉ te maˍ ve le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 26, 29 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Maˍkuˆ liꞈ 4 30, 32 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'awˇ caˇ yawˇ teˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la ve awˬ leh meuˇ k'o awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ leh ngaˆ teˇ hpaˍ naˇ g'a ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 21 yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ htaꞈ g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 20 tehꞈ 21 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ htaˆ gaˬ la tuˬ ve awˬ lawn Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve lehˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Nyi loˬ, choˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ, oˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Enter kumo, laꞈ shaˉ kawˆ hk'e k'oˆ ve ceˇ, among you, nawˬ awˬ paˇ lo le, teˇ paˇ g'oˇ ceˬ na nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo maˇ heˆ k'o nawˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, oˇ teˇ hkui a shu chehˇ a le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to chehˇ taˍ ve. Chi pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na e ve, aˉ tuˬ teˇ hpaˍ te leh, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ hto ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw ceh maˇ heˆ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ bon hkawˇ chi htaꞈ g'a kaˇ leh haꞈ yuˬ k'ai ve chi awˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te shawˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ chi lehˬ, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh yawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ chehˇ htaˇ maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ hk'a biˇ uˉ peunˍ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ choˬ kaꞈ cawˬ oˇ kaꞈ cawˬ taˇ k'oˆ ceˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve lawˬ k'oˆ ve chi, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ maˇ gaˬ la sheˍ. Ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yoˬ, gaˬ la tuˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ caˉ leh maˍ taˍ ve bon hkawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ. Chi awˬ Maˍkuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ oˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ oˬ ve 9 maˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ oˬ ve 9 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, choˬ kaˬ lo huˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo laˬ ve htaꞈ maˇ g'a mawˬ sheˍ ve ceh ceh, maˇ g'a suh tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ laˇ-oˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a mawˬ ceh ceh. Teˇ ceuˬ g'a k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh teꞈ tu la ve htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ ve ceh ceh, maˇ yonˍ sheˍ ve ceh ceh, maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chi maˇ gaˬ laˇ sheˍ k'oˆ ve. Oˇ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chaw ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la. Haꞈ yuˬ k'o gaˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ htaˇ yehˇ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ dawˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ teˇ pawˆ maˇ dawˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chi ngaˬ hui awˬ pon maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw maˇ gaˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ te sheˍ ve pa taw, maˇ gaˬ laˇ sheˍ k'oˆ gaˇ ve hk'e le kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ k'oˆ leh bon lawˬ hkawˇ lawˬ tcuh laˇ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve a loˍ maˇ biˇ la sheˍ k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ laˇ sheˍ ve yoˬ. Gaˬ la tuˬ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ hk'e te cawˬ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ meh ve teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haˍ haˉ te leh jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ tuˬ awˬ pon Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ meh ve teˇ g'aˇ cawˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ dawˇ law ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ tuˬ ve htaꞈ dawˇ law chehˇ ve Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chaw yawˇ awˬ pon k'o maˇ gaˬ laˇ sheˍ k'oˆ ve hk'e le, cawˬ kaˬ lo hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 13 ka naˉ 28, 29 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ leh, nawˬ hui awˬ to awˬ baˬ hpawˇ lo g'aꞈ tawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui chehˇ kuiˬ ngaˬ maˇ g'a loꞈ-e leh, oˇ awˬ baˬ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, nawˬ hui ngaˬ hui chi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ maˇ gaˬ-oˬ law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la htaˇ, hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ ngaˬ hui geh gaˬ la-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve naˉ, ngaˬ hui geh loꞈ la maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ ve chaw haˉ paˍ htaꞈ lawˇ haꞈ yuˬ yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ chi, cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ, oˇ hkehˉ ca kuˬ g'a loꞈ leh maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ lehˬ maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ taˍ ve. K'o, hkehˉ caˇ paˍ laˬ leh haꞈ yuˬ leh g'a loꞈ-e ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ-e ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ g'aˇ chi maˇ gu law ve pa taw maˇ g'a loꞈ-e, maˇ gaˬ k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ ve. K'o, hkehˉ caˇ ve k'oˆ paˍ k'oˆ ve chaw a shu le? Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ lawˇ haꞈ ve hk'e kaꞈ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ, maˇ haꞈ yuˬ, maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hk'aw maˇ g'a loꞈ-e ve awˬ baˬ g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon na g'a sha jaˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 31, 36 awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, miˬguiˬ maˇ teˇ hpaˍ shiˍ htaˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ pon gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ te piˇ leh ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve aˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, aˬ htoꞈ ma g'a te ve law le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a haꞈ yuˬ leh g'a te ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o gaˬ la leh, maˇ haꞈ yuˬ ve chaw awˬ pon k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ chi maˇ gaˬ la ve law k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi hk'e tawˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ puˉ awˬ pon awˬ leh meuˇ teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, oˇ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ cawˬ leh chi beuꞈ kaꞈ cawˬ chehˇ leh laˬ tuˬ kaꞈ k'awꞈ cawˬ k'ai tuˬ sheˍ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ chaw, hk'aˬ kaˬ lo g'a mawˬ le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 k'oˆ ma, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ chehˇ ve chaw maˇ maˇ laˬ leh, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui geh hk'a geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ geh hk'a geh g'a mui caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yuˇdaꞈ chaw maˇ heˆ ve awˬ kaˍ awˬ nu buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a peu-eˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ hk'aw chehˇ ve le. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Aˍbraˍhanˍ suh leh chehˇ taˍ kuiˬ, Iˉcaˆ suh leh chehˇ taˍ kuiˬ, Yaˍkoˆ suh leh chehˇ taˍ kuiˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ, oˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ na leh G'uiˬsha ka tiꞈ te leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a chaw hpehꞈ pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ chehˇ a kuiˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, oˇ ponˬ laˬ htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ taˍ leuˆ yuˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ hk'a na yuˬ leh hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ, oˇ Aˍbraˍhanˍ hui geh teˇ geh nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la peuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˉ lawˉ peu maˍ ve bon hkawˇ chi ve, a shu aꞈ tcuhˉ a ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gaˬ la ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a co-e chi co-e dawˇ law laˬ taˍ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve, G'uiˬsha te ve kanˉ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ tawˆ la leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, oˇ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ chi cawˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh k'a yaꞈ nyi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, htoꞈ ma hpehꞈ ve law le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 awˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ. Awˬ pa k'oˆ ve chaw G'uiˬsha geh, G'uiˬsha chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ geh lo yawˇ ve ha k'aˉ ve, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve, yawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ ve gaˬ la ve pa taw, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ, a sho-eˬ htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi ve yoˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ oˇ nyi oˇ cawˬ ve, oˇ nyi oˇ cawˬ ve, chaw cawˬ ve oˇ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ chaw tehˆ maˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ hpehꞈ leh mawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ te yaꞈ puiˉ awˉ lawˉ peu teˇ taw henˇ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ cawˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ te cawˇ ve le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ shawˉ peuˬ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh yawˇ bon kanˉ te ve hk'a peu-eˬ ve awˬ tcuhˆ peu lonˉ leh aˬ htoꞈ ma ve le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ puiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.